Сецен, снимать еш ма вац? ЛадугӀуш волчуьнга, ладугӀуш волчуьнга. Ша билгал йоккхуш меттиг, ладугӀуш волчуьнга. Техника гуш чохь ю. Цара еш ю и обстрел. Цара еш ю и обстрел. Левее, правее хлебзавода, пятый хлебзавод, правее пятый хлебзавод ю боху, цигахь гӀазкхий кхетийша приём. Царна кхочуш дерг ду цунна, маршо, шуьга хаийта боху приём. Нормально, нормально. Окей, первый. Севером ца кхойкху. Шуна, я бинокль шийце. Прицел. Зарядки нет. А? Зарядки нет. Так, шийце вайша. ЛадогӀа, ладогӀа, ца далуш. Уьш тӀе ваьттина, ладогӀа мегаш. А, зарядка, конечно, сразу. А, давай, вахуш. Секретно. Перекрёсток такой, один, да, улица, али. Бакинский трасса, Чечня, район. ХӀинца карта хьадечарна асфальт. Мича? Эгла, окъор, цигара Эгла тӀе олар. Заменили, вот, человек, да, встречный перекрёсток, бин, да, али. Али, сейчас мы с ним потом переговорили, я хочу Богу переговорить. Общий дичи, переговорить можно. Общий дичи, да? Просто задача. Короче, не снимай. Урус ТВ. Урус ТВ. Карта хьан ца де? Машен ма яле, яла. Карта ца де ма дац, яла. Хазман вяза кхуза. Гамци гимш хазман. Так, хинца. Хазман сала хин ба, кхуза. Я хотел чуть-чуть стянуться, обратно. Ну, хинца беш хьа, сигара, лес. А сейчас пока закрепим. Ну вот, карта задача. План можно и перевыполнять. Ну, по мере возможности, да, ца деза. Нормально. Связь, он там. Приписка. Валла, вол сам, цкъа пусто словить ма де. Я его вызывал, а этот, он на тебя переключился. А сервер Пантеру больше. Я потом, я шахал Пантеру, Истошёрный. Сейчас резко ещё раз там сядешь. Арва, ма къизна. Жо Ӏелуш арва. Хьакар вала ала ца чо Ӏелаш. Пуш, пуш, на, ворс, вай паразиста. Царгу ари. Пуш, пуш, лакха нахуш, вай паразиста. Нормально. Хьо ву лазийна? А? Хьо ву? Мичахь лазийна? ХӀара ЖД вокзал юххе дӀа цхьа префектура ю, цигара цхьа мэр вац, ву бахьа, ваха. Цигара миномет. ЖД вокзал, ну, вас, ву, нохчи ву. А, нохчи ву. Мича вара? Шелара. Къамел даллой цаьрца? Оперативно отдел. А? Къамел даллой цаьрца? Ама. Ва, ама. Нохчи бу боху, нохчи ЖД вокзал чуьра. А, нохчи перемешку бу. Мэр вац, префектура, цигара префектура, цигара мэр ву, цигара Ӏаш ву бахьа, вахьа, юха гурбе. Мача? Заводской, да? И чу чохь ву боху цара, бо? Чохь вац, короче, шен цӀахь, шен цӀахь. Оборона, улица Копия. И в префектуре. Тема юха. Юха. Цигара долчу. Ала цаьрга дуккхера долчу. Хо дин цара, 40-50 стаг вара, дегӀа волуш. Эццахь цара накрыть дина. Миномёт, шайх бал. Цаьрга ай. А хӀинца заводской РОВД яц? РОВД баьхкинера, Гилаев хилла накъост ву шайца боху бах цара, сдаться дийр дара ша, только при личное оружие я. И шайга ичча, пистолет, что ли, да. Ю бензин. Не, вож, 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 вуй, вуй, вуй. Майри, майри. Хьо мича лазийна? Октябрьский мэрия. ХӀинца лазийна, лазийна? Салам, где-то 5-6 сахьт цхьана. Хьан цу? Ӏалро ялар, конкурс. А, конкурс. Чекхаьлла. Иза буххур яьлла бу, иза бу хьажа вац. Яли? А? Хьо мичара ву, кӀант, цӀера? Хотничара? Мичахь лазийна? Селхана, да? Тахана лазийна, селхана лазийна? А, 2 сахьт хьалха. 2 сахьт хьалха? Хьо вацар ву? Ши ву, ши ву. Цхьа автобус вай цхьаьна хьан ца даьхкира? Хьо вацар ву? Хьо вацар ву? Руслан, Руслан, видимо, здесь, ну. Я всё, видимо, здесь. Хусен, Дала аьтто бойла шун, Хусен. Дала хьан шица вуй? Хусен, Дала хьан маршалла вула? Макс. Дика ю? Дика ю яра мо? Дика яцара, кху чу Ӏийр дацара. Дика ю. Делахь яц кхин дика, амма тхайн дагӀа меттиг болуш Ӏаш ду. Говорят, безопасно. Дела а ца леа. Живём помаленьку. Да, и нийса бара, живём помаленьку. Действительно, действительно, дош дерг доккху. Дукха нах буй оцу? Дера бу. В основном дети, женщины. Дети, женщины. Да. Борз, ита борз. Мича ю борз? А? А, ю, борз ита уазик хьалгӀатта йогӀун, хьош гира тхо. Жовхар бохуш йолу борз. Кхуза 12 участке ду шу, дуй? Да. Хьалха баш хоча, хоча, эши, да? Да? Ну, дика да дожу ма и? А. Ӏуьлши ду. Ӏуьлши ду. Я имею в виду новости по радио, погода или что? Лариса, транзит. А, сори, хьан сон хӀу дохчу. Оксана спит спокойно. А, кхуза тур яц.